Орта салмақтағы WBO International чемпионы атағы үшін 12 раундтық жекпе-жектің қатысушыларын ұсынамыз. Қарсы алыңыздар. Чемпиондық титулға үміткер намибиялық боксшы Уолтер Каутон Доко. Уолтер Каутон Доко, оның рекорды. 19 жекпе-жек, 18 жеңіс және 1 жеңіліс және салмағы 71 килограмм 950 грамм. Қымбатты ағайын, қошемет, қошемет, Уолтер Каутон Доко. Да, дорогие друзья, поединок в среднем весе до 72,6 килограммов. Бой за титул чемпиона мира WBO International. На сцене Уолтер Каутон Доко, и ваши аплодисменты еще раз. Игер ағайын, дайын болсаңыздар. Құрметті ханымдар мен мырзалар. WBO International тұжырымы бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы, қазақстандық боксшы, қанат қазақ Исмаил! Оның кәсіпқой бокстағы рекорд 6 жекпе-жек, 6 жеңіс, қымбатты ағайын. Және ресми салмағы 71 килограмм 900 грамм. Дорогие друзья, Сусана Дивари, супервайзер вместе с нами, басымызда, ну, конечно же, дуэль взглядов. Дорогие друзья, мінекей, қымбатты ағайын, супер жекпе-жек алдымызда. Напоминаю вам, дорогие друзья, боксер из Казахстана, Канат Казак Ислам. Его рекорд профессиональных боев 26 боев, 26 побед и 21 из них досрочный. Непобежденный чемпион среднего веса Канат Казак Ислам. Барагандаган, бой десища. Брейк, брейк. Есть реки, сроки, все.